Wel, y peth pwysig i nodi fan hyn, really, yw enw da yr adran. A mae gan yr adran enw da anhygol, dwi'n credu, ym Mhryden, ond hefyd ar raddfa fyd eang. A mae'r enw da yna'n deillio o sawl peth. Yn gyntaf, mae'n deillio o'r ffaith bod ni'n adran fawr. Ni'n adran fawr o ryw tua 40 o staff sy'n dysgu yn yr adran. A mae hwnna'n golygu bod ni'n gallu dysgu amrywiaeth o gyrsiau, sawl agwedd o Daeryddiaeth, ond hefyd Gwyddor Daear amgylcheddol a Gwyddor yr amgylchedd. Ond hefyd y tu mewn i'r cyrsiau hynny, ni'n gallu dysgu ystod o fodiwlau. Felly, pa bynnag agwedd o Daeryddiaeth neu Gwyddor yr amgylchedd sydd o ddiddordeb i chi, yna fe fyddwn ni'n gallu dysgu modiwlau yn y rhannau hynny o'r disgyblaethau hynny. Ar yr ail beth i nodi felly yw y ffaith yn bod ni'n yn hen adran. Ni wedi bod yn bodoli fel adran ers bron i ganrif bellach. Ac felly mae gyda ni enw da yn un adran sy'n uchel i pharch o ran y cyfraniad ni wedi gallu wneud dros yr hir dymor, dros bron i ganrif bellach fel nodes i. Felly mae yna enw da yn deillio'r cyfeiriad hynna hefyd. Ond wrth gwrs, rhai'r pethau eraill sy'n bwysig fan hyn o ran enw da a'r profiad y myfyriwr yw'r ffaith bod ni yn rhoi cryn dipyn o bwysles ar ddysgu a safon dysgu yn yr adran hefyd. Ac felly, ni'n rhoi pwysles yn gyntaf ar ddysgu sy'n cael ei ddylanwadu gan yr ymchwil rydyn ni'n ei wneud. A mae'r staff yr adran i gyd yn staff sy'n gwneud ymchwil yn gyson, yn gwneud ymchwil i safon uchel iawn, i safon rhyngwladol. A mae'n golygu wedyn ni bod yr ymchwil yma yn bwydo i mewn i'r themau sy'n cael ei dysgu mewn modiwlau penodol. Fe allai rhywun fod yn dychwelyd o'r Antarctig ar Brandy Gwener a wedi darganfod rhywbeth newydd am natur rhewlifodd, am natur newid hinsawdd, a fydden nhw'n gallu dysgu'r pethau yna i fyfyrwyr y dillun canlynol. Ac felly mae'r ymchwil yn bwysig ar gyfer safon dysgu a profiad y myfyriwr. Ond wedyn ni, fel nes i nodi, ni'n rhoi lot fawr o bwysles ar y profiad yma, profiad y myfyriwr yn gyffredinol. A fel arwydd o hyn, ni'n bles iawn gyda safon canlyniadau yr arolwg NSS diweddar, le nath 95% o'n myfyrwyr ni nodi bod nhw'n bles iawn gyda'r profiad yn gyffredinol o fod yn myfyriwr fan hyn. 97% wedi nodi bod nhw'n bles iawn gyda safon y dysgu. Felly ni'n rhoi lot fawr o bwysles ar safon y dysgu, a mae hyn yn cael ei adlewyrchu wedyn ni yn yr adborth ni'n ei dderbyn gan y myfyrwyr. Ni hefyd yn paratoi myfyrwyr ar gyfer i bywyd ar ôl graddio, a mae'r arolwg diweddara wedi dangos bod 91% o'r rhai sydd wedi graddio yn gweithio neu yn dilyn rhyw gwrs pellach 6 mis ar ôl graddio, ac o'r rheini 79% yn gwneud swyddi o safon graddedigion. Ac felly mae yna gyfleon da i fyfyrwyr ar ôl graddio i fynd ymlaen i wneud swyddi a swyddi o safon uchel hefyd. Ac yn ôl na, felly, un peth sy'n anos i'w fesur, ond ni'n hefyd yn adran sy'n rhoi cryn dipyn o bwysles ar y syniad o feithrin ymdeimlad cymunedol. Ni'n adran fawr, fel nes i ddweud, ond ni hefyd yn gwneud yn siŵr bod yna berthynas glos rhwng y myfyrwyr a'r staff. Ni'n gwneud yn siŵr bod pawb, myfyrwyr, teimlo'n gartrefol ac yn hapus yn ymysg ni. A mae hwnna'n rhywbeth ni'n rhoi lot fawr o bwysles arno fe hefyd.